Желание. О, желание ж надо загадывать под Новый год. Бліжэй, Грышка, то не Давай. дадуць яшчэ. Давай. И по парах мы гляди уже. У чацвярых. Хто ж, Нинка, думал, что будем с мужиками Новый год сустракаць? Ой, это Ой, як всё. подвязло. Адны ды адны. Желание исполнилось ранее, чем Новый год. З Новым Повязеть. годом! С Новым годом! З Новым З годом! Новым годом! Дорогие мои сябры, я віншую вас с Новым годом! Дорогие мои подписчики, подписывайтесь на бабу Галю, на Лукашолок, лайки ставьте, мы для вас стараемся. А я вам хочу пожелать, как вы загадали одно единственное желание на Новый год. Только никому не рассказывайте, а то не сдохнете. Даражэнькія беларусы, жадаю вам у новым годзе не париться по проблемам і каб у вас засталась заўсёды вера. Вера ў тое, што наша пераможа. І самае галоўнае, калі вы загадаеце святому Мікалаю жаданне, не забывайце, што ўсё ж такі ён не снайпер. За вас. З Новым годам! Даражэнькія мае, а я вельмі хочу, каб вы не хварэлі, каб былі здаровенькія. І тады у нас усё атрымаецца. А за Новым годом! Дарагія беларусы, з Новым годам! Ну, не бываюць у нас нават шкарпэткі і то палітыка. А і палітыка гэта ўжо разам. Таму з Новым годам і пільнуйцеся жонак.